Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau parau faufaʻa o tā tātou veʻa. Muri aʻe te tau ua i tupu i te hepetoma, hopeʻa hepetoma nei, eʻita e māere te tahi pae o te huiraʻatira nō Mahaʻena e tāpapa nei i te tahatai nō Anapū, nō te ʻohi mai i te mau tauihaʻa tei tarihia e te vaipuʻe, te tahi taime mau tauihaʻa maitaʻi noa ra nō te oraraʻa ʻutuāfare. Te maʻueraʻa o Ietu i te Atua ra te ʻōroʻa ʻia faʻahanahanahia nei i teie mahana i te fare pure Tatorita tātou i Papeari, nō te haʻafaufaʻa mai i teie ʻōroʻa faʻaroʻo. Te tataʻuraʻa ʻOri at Work, faʻatupuhia nō te mau rave ʻohipa a te mau taiete a Louis Van, nō te toruraʻa o te faʻanahoraʻa e tupu te reira i teie mahana māʻa 16 nō mē, ʻua tupu te mau faʻaineineraʻa hopeʻa o tā tātou ʻia faʻanaho mai i roto i teie nei veʻa. E ʻōmuaraʻa i tā tātou veʻa i Mahaʻena tātou nō te ʻōmua, nā roto i te tau ua i tupu i teie hopeʻa hepetoma nei, rahi te peu tei utahia e te vaipuʻe i te pae tahatai nō Anapū, vāhi i reira atoʻa te feiā e noho nei i te ʻāfaʻa e tāpapa ai, nō te ʻohi mai i te mau taoʻa maitaʻi noa ra nō te oraraʻa ʻutuāfare. Rāveʻa atoʻa teie nō te hiʻopoʻa mai te peu ʻaita e tauihaʻa ataata e tere nei nā teie vāhi. Haʻapāpūraʻa Tauhiti Tauniua Musan. Nā uta mea vai nā pae fārahi, e tū te pae, pae fāiti. E i te tahatai nō Anapū, teie mau rāʻau e pehu ʻutuāfare i painu nā roto i te mau tahora nō Mahape te vai maruia e tāorahia ai e te miti. E ʻia tanotano i te tahi mau taime, e roaʻa ia Kiki e tōna mau hoa i te faʻaʻohipa faʻahou i teie mau taoʻa o tā rātou i ʻohi mai. ʻAita e, mea e vero noa pauroa taime, e pinepine vau e mātou ʻa mea hiʻo nā nei. Tē ʻaita e ʻohipa e mea huru au atu. Teie vau mara jerrycan essence i te mea nā ʻoe. E sina ʻaita mara savate, mea ʻāpī roa mara savate. ʻAita e tō e huru taiʻa tāʻu mea, e mara vehie, ʻo ai tāʻu hinaʻaro nō tō ara e nā au tō. Nō tāʻu tunuraʻa e mara maʻa. E mai te mea, mea nā uta mai te mau taoʻa, tītauhia e vai ara i te maʻi ʻōmaha ʻiore, e hōroi hoʻi ia, hōʻē faʻaʻohipa faʻahouhia ai. Nō Gibson, te tahi taʻata tumu nō Mahaʻena, tītauhia ʻia ārai maitaʻi i te tumu, pinepine atoʻa hoʻi te taʻata ʻia tere mai i te vāhi nō te hopu i te miti e te tahora. Parau ʻauri nā uta mai, e parau ʻauri, ʻauri rarahi, parau punu, e parau mea, parau tātahi. E hui ai mātou, ʻia haʻaputu e mātou i ʻō i te hiti. Haere mai mau feiā nō te mairi, ʻia mai rātou i te mara te hiʻa e parau ia rā kōmoro. E mau nei terā ʻauri tō tahora, ʻaita e pipi nō tō nō tō pae. Tau mai rā tō tahora. Mau nei tā ʻauri tō tahora, vise haere tā tātara. Nō te mea, i te toa e nehenehe mea sono mitiria. Nō te mea, mea fifi tō hana mea tātaha mea popa ia. Mai te matahiti maʻiri aʻe nei, e hitu taime tō te mau taʻata tumu nō Mahaʻena, ʻohiraʻa i te mau tauihaʻa i te ʻōtuʻe, mau taoʻa faufaʻa nō tō rātou oraraʻa. Te mau, pere te pa mema. Terā vaiiho tātou te parau nō te Aruta i Mareva, te tahi parau poto nā tātou i te pae Tuamotu mā, ʻua haruhia mai 28 taʻata e te mau mūtoʻi farāni, te tumu parihia rātou i roto i te ʻohipa tapihoʻoraʻa i te pupuhiraʻa i te rāʻau taʻero ice i te fenua Fakarava. Rotopū ia rātou e ono ʻo tei tapihoʻo nei i teie taoʻa, tau hepetoma tei ʻiritiraʻahia te tītorotororaʻa, tei raro aʻe rātou i te hiʻopoʻaraʻa a te ture ʻa tiʻa noa atu tā rātou haʻavāraʻa. ʻĀreʻa rā i te pae Matuita mā, te tahi parau ʻāpī ʻo tei topa mai, niʻa i te piti taʻata ʻo tei haere taiʻa i napō nei i Fatuhiva, e au ra e hōʻē o rāua tei ʻitehia mai i teie poʻipoʻi nei, ʻua pēpē maitaʻi teie taʻata, e nō te piti o te taʻata taiʻa i te tāmau noa ra te mau māʻimiraʻa i te fenua nō Fatuhiva. Homa, mua i te ʻūʻanaraʻa o te rāʻau taʻero ice i tō tātou fenua, ʻua faʻaoti vetahi mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuatoru ISEP e ʻiriti i te hōʻē mahana ārairaʻa i te uʻi ʻāpī nō te ʻaro i teie taoʻa taʻero. Faʻanahoraʻa hoʻi tā rātou i topa i te iʻoa Iceberg, teie te pūʻohuraʻa niʻa i te mau hōhoʻa Sophie Gebel. Moteur demandé. Moteur et ça tourne. Nō te faʻahope i tā rātou tau haʻapiʻiraʻa, ʻua tītauhia i te mau piahi nō te ʻāmaʻa INFOCOM o te fare haʻapiʻiraʻa ISEP e feruri i te hōʻē ʻōpuaraʻa nō te haʻafaufaʻa i te mau ʻite tā rātou i ʻapo mai i te roaraʻa o te matahiti. ʻUa rau te mau tumu parau tā mātou i manaʻo, Mai te aruta i Mareva, te viʻiviʻi o te natura, e i te pae hopeʻa, ʻua faʻaea mātou i niʻa te parau o te ice, inaha hoʻi, faʻatata pauroa te mahana e faʻaroʻo-noa-hia teie parau, e tumu parau o tē faʻatupu nei i te hepohepo e te riri, nō reira mātou i tāpeʻa mai teie tumu parau. Nō te ʻorometua e tiʻaʻau nei i te ʻāmaʻa haʻapiʻiraʻa, tāna ʻohipa, te ʻāpeʻeraʻa ia rātou i roto i te faʻatupuraʻa i te hōʻē faʻanahoraʻa, e te pātururaʻa ia rātou i roto i te tōroʻa nō te hōʻē taʻata pāpaʻi ʻāʻamu, tāviri, ʻaore ia tāmaumau hōhoʻa. Ça leur apprend la réalité du terrain. E rāveʻa teie nō te haʻapiʻi ia rātou, mea nāfea te tereraʻa ʻohipa. Te mau fifi e nehenehe e fārerei i roto i te hōʻē ʻōpuaraʻa. Te parau nō te mau haʻamāuʻaraʻa. Mai te peu, ʻaita e moni, ʻaita te ʻōpuaraʻa e tupu. Tītau-atoʻa-hia e hiʻopoʻa e faʻatura te tārena nō te faʻahoʻi i tā rātou hōhoʻa tāviri. Mai te huru ʻua riro rātou ei rave ʻohipa nā te hōʻē taiete tāviri hōhoʻa, ʻaore rā, nō te hōʻē tōmite faʻatere i te hōʻē ʻōroʻa. Ou de l'événementiel. Nō te faʻanaho i teie hōhoʻa tāviri, ʻua ineine teie mau piahi i te fāriʻi ia ʻoutou i te 5 e te 6 nō tiunu, i te fare haʻapiʻiraʻa ISEP i te Mission i Papeʻete, faʻanahoraʻa tāmoni ʻore, taime hopeʻa atoʻa ia nō rātou, hau te tau hiʻopoʻaraʻa nō tā rātou parau tūʻite. Terā, taui roa na tātou i te tumu parau, te 14 nō mē, ei mahana faʻafaʻaearaʻa nō vetahi, ʻāreʻa rā nō te feiā faʻaroʻo, e mahana ia nō te faʻahanahana i te maʻueraʻa o Ietu i te Atua ra, e ʻōroʻa hoʻi teie o tei faʻahanahanahia 40 mahana i muri mai te ʻōroʻa Pāta, e tere roa atu tātou i te pāroita Peata Eritāpeta i Papeari, i reira te tahi ʻōroʻa pureraʻa tei raveraʻahia i teie poʻipoʻi nei, rotopū i te mau tāvini, tō mātou hoa pāpaʻi veʻa, Heiroa Tuahu Hapapura. ʻUa ʻoto te mau reo hīmene i teie poʻipoʻi nei i te pāroita Eritāpeta Moʻa nō Papeari. 40 mahana i muri mai te ʻōroʻa Pāta, ʻua ʻāmui mai te feiā faʻaroʻo nō te faʻahanahana i te maʻueraʻa. Te mahana tē faʻahanahana nei te ʻĒtārētia i te maʻueraʻa o Ietu i te raʻi. ʻO tō Ietu i hoʻi faʻahauraʻa i roto i te māfatu o te here o tōna Metua, ʻo tei tono mai iāna nō te faʻaora i te taʻata nei. Te ʻōroʻa e faʻahanahana ia ʻōna i roto i te taime o tō Ietu e tiʻa faʻahou ra mai, mai te pohe mai, e i te taime o Ietu, nā roto i tōna Metua, tono mai i te Vārua Maitaʻi nō te taʻata, ʻia faʻaorahia te taʻata, e nō te arataʻi i tāna ʻĒtārētia i te mau mahana atoʻa. Taime tano teie nō te faʻatupu ā, nā roto i te pure e te hīmene. Rāveʻa atoʻa hoʻi nō te mau metua e haʻapiʻi atu i te mau tamariʻi te ʻohipa faʻaroʻo, faufaʻa hoʻi nō tō tātou nei nūnaʻa. Terā, e nō te mea hoʻi e mahana faʻafaʻaearaʻa ʻohipa teie, tei roto vetahi mau rave ʻohipa i te faʻaineineraʻa ia rātou i te pae o te ʻori. E tataʻuraʻa teie e piri mai ra nō te mau taiete a te ʻOnara Louis Van, mai te matahiti 2019 ra te faʻatupu-noa-raʻahia teie faʻanahoraʻa, ʻua topahia te iʻoa ʻOri at Work, nō te haʻamaitaʻi i te au hoaraʻa i rotopū i te feiā rave ʻohipa. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Jessica Doucet. Tē faʻatanotano nei teie feiā ʻori i tā rātou hoʻutī i te 16 nō mē e paʻi ʻuma atu rātou i niʻa i te tahua nō Toʻatā, nō te faʻaʻite i tā rātou hoʻutī. Mai ia rātou vaʻu pupu tei tāpaʻohia nō teie haereraʻa, e ono nō te tuhaʻa ʻOri at Work, ʻo te ʻā e ʻaparima nō te hōʻē maororaʻa e 17 minuti, e piti i roto i te tuhaʻa ʻaparima hura iti e 5 miniti tei hōroʻahia. ʻIa ʻāmuihia, 379 feiā ʻori, hīmene e rohi pehe e ʻāmui atu. Que le ʻOri at Work permet à tous les groupes. Te ʻOri at Work e faʻanahoraʻa teie e nehenehe e ʻāmuihia te mau rave ʻohipa nō terā e terā taiete a te pupu Van, nō te faʻatupu hōʻē pupu naʻinaʻi, ʻaore ia te mea huru rahi, mai te 10 taʻata tae roa atu i te 80, ʻia nehenehe rātou e ʻaitaui nā roto i te parau nō te ʻori. Avec, j'ai envie de dire, un développement de la culture polynésienne. Tau ʻāvaʻe teie mau pupu i te faʻaineineraʻa ia rātou, nō vetahi, ʻua ʻōmua mai ia te mau haʻapiʻipiʻiraʻa i te ʻāvaʻe nō ʻĀtopa i maʻiri aʻe nei, noa atu te parau nō te tataʻuraʻa, e faʻanahoraʻa teie i manaʻohia nō te haʻamaitaʻi i te autaeaʻeraʻa i rotopū i te mau rave ʻohipa, ʻAita ui, faʻaʻoaʻoa atoʻa rā, mai te haʻafaufaʻa i te parau nō te hiroʻa tumu. Nō te mea hoʻi ʻaore ʻohipa, mea maitaʻi roa, pāpū hoʻi te reira mea ʻohipa reri hoʻi te mea nō te hua niho terā faʻanahoraʻa, mea ʻite rāveʻa, i faʻahaere i ʻō, nō te faʻaʻoaʻoa, faʻatauiri, faʻaueue riʻi te tino, e faʻaueue riʻi te ʻarapoʻa. Nā roto te hīmene, nā roto te ʻata, te reira. E ʻāmui atoʻa mai te pupu nō te hōtēra Conrad, nō Porapora, tau hepetoma noa i te faʻaineineraʻa ia rātou, i niʻa i te tumu parau nō te pahu nui. On va prendre ça comme un challenge. ʻAita mātou e ʻite ra te fifi, e rāveʻa teie nō te faʻaʻite i tō mātou pūai, ʻua tāuʻaparau hoʻi mātou e te mau rave ʻohipa, e ʻua fāriʻi e ʻāmui atoʻa, e rāveʻa teie nō te fārerei i te hōʻē pae o te mau rave ʻohipa. Les autres employés des autres entreprises. I au i te mau mitoraʻa, 4 hora e te ʻāfa te maoro teie ʻāruʻi tataʻuraʻa, faʻanahoraʻa e riro i te faʻatupu i te māereraʻa i mua i te hāviti o te mau haʻuti. Terā e faʻaea noa tātou i roto i te parau nō te ʻupaʻupa, tē huri nei te ʻapi nō nā taeaʻe Tuʻane Rosoni, ʻua fānaʻo ʻē na paha ʻoutou i te ʻupa jazz, tā rāua ia e haʻapiʻi nei ʻia tau matahiti teie nei i te fare ʻupa rau, te mea tano e parau, teie mahana, ʻua tae te taime nō teie mau tuʻane e haere i te tau faʻatuhaʻaraʻa, te tumu atoʻa ia rāua e faʻatupu roa ai i te hōʻē ʻāruʻi jazz, ʻāruʻi ʻuparaʻa jazz, mai tā Aroma Teriʻi te hau e haʻapāpū mai ia tātou, ʻa hiʻo mai. Faʻatanotanoraʻa hopeʻa, faʻaineineraʻa hopeʻa atoʻa rā teie, i te fare ʻupa rau, tē huri nei te ʻapi. I muri i tāna puʻe rutu, 43 matahiti tō Stéphane rohi-noa-raʻa nō te haʻapiʻi i te ʻupaʻupa. ʻĀruʻi hīmeneraʻa i niʻa i te mau tahua rau o te fenua, ʻua rau te mau ʻōpuaraʻa i fā mai. I ʻō nei, ʻua rave mātou e rave rahi mau ʻohipa, e ʻore e ravehia i te tahi vāhi ʻē atu, mai te ʻāruʻi mātāmua nō Joe Cooker, nō Johnny Hallyday, e nō te mea atoʻa, mea rahi te ʻohipa i ʻō nei, ʻo tā mātou ia e rave mai, mai ia manaʻo, ʻāmui te pehe tumu e tō te ara, haʻamau te mau pupu ʻupaʻupa rau, te rock ānei, mai ia Tikahiri, Bobby Angelo, ʻua rau te mau ʻupaʻupa i haʻutihia e au. Nō roto mai ʻo Frédéric Rossoni i te vāhi ʻārearearaʻa tuiroʻo roa, Le Moulin Rouge i Paris. ʻO tāna i faʻaruʻe mai, ʻa 36 matahiti i teie nei, nō te haere mai i te fenua nei. Taʻata arataʻi ʻupaʻupa teie, ʻo tei faʻatupu e rave rahi mau ʻāruʻi ʻupaʻupa i te fenua nei. Mea rahi tōʻu ʻoaʻoa, maoti teie mau ʻāruʻi haʻutiraʻa ʻupaʻupa rau. ʻUa haʻamata mātou i te haʻuti Notre-Dame de Paris, e ʻua ʻitehia te ʻanaʻanatae rahi o te taʻata. E ʻua tāmau noa māua te reira, tōʻu ia te reira ʻoaʻoaraʻa. I teie mahana māʻa 16 nō mē nei, i te teata rahi nō te fare Tauhiti Nui, ʻāruʻi ʻupaʻupa jazz ʻo tā teie nā taeaʻe e piti nei e faʻatupu. E tā rāua pupu feiā haʻuti ʻupaʻupa, Big Bang de Jazz. Terā, pau tātou i Raʻiātea, nā roto i te 80raʻa o te matahiti, faʻahanahana i te mau tamariʻi volontaire, hōʻē faʻaʻiteʻiteraʻa hōhoʻa tei faʻatupuhia i te fare ʻoire nō Uturoa, faʻaʻiteʻiteraʻa teie ʻo tei tāpapahia atu e te mau piahi nō te tuatahi nō Raʻiātea, rāveʻa ʻia ʻore te parau o te mau ʻaito e te parau iho ā rā ʻo Julien Alain, tamariʻi fānauhia i Raʻiātea e moʻehia i teie uʻi ʻāpī i Raʻiātea, te mau haʻapāpūraʻa hau roa atu a Roni Mufat. Teie te ō i fānaʻohia e te mau piahi tei ʻāmui mai i te ʻōroʻa faʻahaʻamanaʻoraʻa i te mau tamariʻi volontaire, te hōʻē fetiʻa i faʻatāpaʻohia e te hōhoʻa o Julien Alain, tamariʻi volontaire nō Raʻiātea. ʻUa fānaʻo mātou i teie perapaio nō te mea ʻua riro atoʻa mātou ei ʻafe parau nō Julien Alain e te mau tamariʻi volontaire. ʻUa hōroʻahia mai te tahi mau uiraʻa i niʻa ia Julien Alain e tā mātou ia i pāhono. Tāpura ʻohipa i amohia e 56 piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Uturoa, tau ʻāvaʻe te rohiraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa, te mau ʻāʻamu, te naʻinaʻiraʻa i teie puta e piʻihia Carnet de l'explorateur, ʻia ʻapo ʻoiʻoi te mau tamariʻi i te mea e haʻapiʻihia mai ra e rātou. ʻUa rohi ʻāmui mātou nō te haʻamauraʻa i te mau parue. E nehenehe atu te piahi e māramarama i te mau parau o Julien Alain e o te tamariʻi volontaire. ʻIa haere mai nei rātou, tē vai ra te uiraʻa tā mātou e faʻaineine. Nā rātou ia e pāhono mā te taiʻo i te mau parue. ʻUa ʻāmui atoʻa mai te lieutenant-colonel John Charmeteau, raʻatira o te tahua manureva Julien Alain, i Faʻaʻā, tei haʻapōpō maitaʻi i te ʻohipa i ravehia, e ʻua haʻapāpū atoʻa ʻoia e tupu iho ā te tuʻurimaraʻa i rotopū i te nuʻu Tamaʻi nā te Reva e te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Uturoa. Le sergent Julien est le parrain du détachement R50. Te sergent Julien Alain tō mātou ia metua pāpetito o te tahua DA 150, e te ʻōroʻa i ravehia i ʻō nei e mea faʻahiahia. ʻŌmuaraʻa atoʻa teie o te hōʻē ʻōpuaraʻa rahi, nō te mea ʻua faʻaau māua i te faʻatere haʻapiʻiraʻa tuarua, e ʻiriti te hōʻē piha haʻapiʻiraʻa, piʻihia classe défense, e tupu te tuʻurimaraʻa i roto i te mau ʻāvaʻe e piri mai nei. Qui devrait être signé dans les mois à venir. ʻOaʻoaraʻa atoʻa nō te faʻatere haʻapiʻiraʻa tuarua nō Raromataʻi i te mau manihini. C'est une fierté et c'est surtout une part de leur histoire. E mea faʻahiahia roa nō te mea tē faʻahoʻihia ra te parau o Julien e te mau tamariʻi volontaire i niʻa i tōna vairaʻa. ʻIa ʻore e moʻehia e te huiraʻatira nō te mea te parau o tō rātou tupuna teie e faʻatenitenihia ra. Liberté aujourd'hui. Piti mahana faʻaʻiteʻiteraʻa, hau i te 100 piahi o tei taʻiruru mai e ʻere te faʻahiahia nei nō te mau rauti e tā rātou mau ʻorometua haʻapiʻi. Terā hoʻi mai niʻa atoʻa te tumu parau tātou e taʻa ʻē roa ai, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Atena Milka, ma nanahi pō, nā Heiro Atua Huero atu mai tā tātou mau veʻa hopeʻa hepetoma, mai te peu te tāmāʻaraʻa, ʻia maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ā pō monirē, te aroha ia rahi, pārahi ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.